Այսօր նոր նիւթ մը պիտի սկսինք եւ, ինչպէս երկուշաբթի իրիկուն աղօթքի ժողովի մէջ ըսի, ձեզի երկինք պիտի պտտցնեմ այսօր։ Կը ցաւիմ ըսելու, որ չեմ կրնար տանիլ ձեզի հոն, անիկա միայն փրկութիւնով է, բայց թուր մը պիտի տամ երկինքի եւ պիտի գաղափարներ ստանանք երկինքի մասին։ Ասկէ առաջ դժոխքի մասին խօսեր էի, չեմ գիտեր ինչու, երկինքը միշտ դժոխքի մասին որ խօսիմ, ետեւէն երկինքի մասին ալ խօսիմ, այս նիւթը քիչ մը հեռու մնաց, բայց կարեւոր է, որ գիտնանք երկինքի մասին ալ։ Երկինք, երբ որ կ'ըսենք, ամէն մարդ կը կարծէ, որ այնտեղը լաւ տեղ մըն է եւ ամէն մարդ հոն պիտի երթայ, որովհետեւ ամէն մարդ վերջաւորութեան երկինք կ'երթայ։ Եւ այսօր կը ցաւիմ ըսելու, որ այդ մէկը շիտակ չէ։ Երկինք կրնան երթալ միայն անոնք, որ Յիսուս Քրիստոսի արիւնով սրբուած են իրենց մեղքերէն եւ արդարացած են Աստուծոյ աչքին առջեւ, Քրիստոսի արիւնը իրենց մեղքերը կը ծածկէ եւ Աստուած Քրիստոսի արդարութիւնը կը տեսնէ, եւ այդպէս է, որ մենք կրնանք Աստուծոյ թագաւորութիւնը երկինք մտնել, որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը շատ յստակ կ'ըսէ, ոչ մէկ մեղք կրնայ երկինք մտնել։ Երկինք, երբ որ բառը կը գործածենք, ինքնին ուրախանալի բառ մըն է, որովհետեւ անոր դիմաց ունինք դժոխք, եւ դժոխք բառը որ ըսենք, շատեր, շատ մը հաւատքներ կան, որ կ'ըսեն, այս երկիրը դժոխքն է, այս երկիրը երկինքն է, քու վիճակդ է դժոխքը, երկինքը։ Սուրբ Գիրքը երբեք այդպիսի բան չի խօսիր մեզի։ Եւ այս աշխարհը, որ չարութիւնով լեցուն է, երբեք չի կրնար երկինք ըլլալ։ Այս օրերս, երբ որ լուրերը կը բանանք, միակ գէշ լուրէն զատ ուրիշ բան մը չենք լսեր։ Եւ Աստուած երբեք պիտի չուզէ, որ իր զաւակները այստեղ, այս երկրին վրայ մնան։ Երբ որ Աստուած ստեղծեց երկիրը, դրախտը ստեղծեց եւ Ադամ եւ Եւան հոն դրաւ, որ ամէն բան կատարեալ էր, բայց մեղքը որ մտաւ, այս աշխարհը ապականեցաւ եւ այս աշխարհը չի կրնար երկինք ըլլալ։ Այս երկիրը, այս որուն վրայ, մոլորակը, երկիր մոլորակը, որուն վրայ կ'ապրինք, իր ամէն դժուարութիւններով, որովհետեւ անէծքի տակ մտաւ, մեզի չի կրնար այն երկինքի խաղաղութիւնը տալ, չի կրնար այն երկինքի ուրախութիւնը տալ, չի կրնար այդ յոյսը տալ, որ աւելի լաւ տեղ մըն է պիտի ըլլայ, որովհետեւ երբ որ մենք մէկու մը կ'հարցնենք՝ «Ինչպէ՞ս ես», կ'ըսեն՝ «Աւելի լաւ պիտի ըլլամ»։ Ի՞նչ ձեւով, չեմ գիտեր։ Մանաւանդ անոնք, որ վերստին ծնած չեն, իրենց աւելի գէշը կը սպասէ եւ վերջաւորութիւնը ամենագէշն է, յաւիտենական Աստուծմէ հեռու դժոխքի մէջ, ուր միայն կայ ցաւ ու չարչարանք եւ ակռաներ կճրտել։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, յուսախաբ պիտի ըլլան անոնք, որ այդ ձեւով կը քալեն այսօր Աստուծմէ հեռու, որովհետեւ վերջաւորութիւնին յաւիտենապէս Աստուծմէ հեռու պիտի ըլլան։ Բայց անոր մասին չէ, որ պիտի խօսինք, ես այսօր կ'ուզեմ ձեզի ուրախացնել, թէ յոյս կայ, երկինք մը կայ, եւ անոր մասին պիտի սերտենք, եւ ամէնքս ալ կրնանք այդ տեղը երթալ, ամէնուս համար դուռը բաց է, միայն թէ մեր որոշումն է, որ մեզի հոն պիտի հասցնէ։ Շատ լաւ, հիմա նախ խօսինք երկինքի մասին, երկինքի տեղին մասին, որովհետեւ միշտ երբ որ երկինք կ'ըսենք, կը շուարին մարդիկ, որովհետեւ երեք երկինք կայ։ Եւ երբ որ երեք երկինք կ'ըսեմ, ալ աւելի կը շուարին։ Համարներով նայինք, թէ ուր են այս երկինքները։ Առաջին երկինքը, երեք համարներ կան, որ կ'ուզեմ ձեր հետը բաժնեկցիլ, որ մեզի կը յստակացնեն, թէ որ մէկն է առաջին երկինքը։ Ծննդոց առաջին գլխուն 8-րդ համարը կ'ըսէ. «Աստուած հաստատութիւնը երկինք կոչեց եւ իրիկուն առտու ըլլալով երրորդ օրը եղաւ»։ Եւ այս հաստատութիւնը, որ երկինք կոչեց, եթէ կ'ուզենք հասկնալ, թէ ինչ է, ուր է, պիտի նաեւ կարդանք 20-րդ համարը, կ'ըսէ. «Ջուրերը կենդանութեան շունչ ունեցող շատ սողուններ թող հանեն եւ թռչունները երկրի վրայ երկինքի հաստատութեան երեսը թող թռչին»։ Ուրեմն, Աստուած, որ երկինքը ստեղծեց, կ'ըսէ, կը խօսի այդ երկինքի մասին, որ մենք մեր աչքերովը կը տեսնենք, որովհետեւ 20-րդ համարը աւելի կը յստակացնէ, կ'ըսէ, հոն թռչունները կը թռչին։ Նաեւ Երեմիայի մէջ այս ճշմարտութիւնը կը հաստատուի, Երեմիա 4:25 կ'ըսէ. «Նայեցայ եւ ահա մարդ չկար ու երկինքին բոլոր թռչունները փախած էին»։ Նորէն, թռչունները մենք գիտենք ուր են, եւ թռչունները, երկինք բառը, որ կը գործածէ այստեղը, կը կապուի այդ երկինքին հետ, որ մեր աչքերովը կարող ենք տեսնել։ Եւ Դանիէլն ալ նոյնը կ'ըսէ, Դանիէլ 4:12-ին մէջ կ'ըսէ. «Անոր տերեւները գեղեցիկ ու պտուղը առատ էր, անոր վրայ ամենուն համար կերակուր կար, դաշտի անասուններ անոր շուքին տակ կը նստէին ու երկինքի թռչունները անոր ոստերուն վրայ կը բնակէին»։ Այստեղը Նաբուգոդոնոսորի պատմութիւնն է, որ նորէն երկինք, որ կը բացատրէ մեզի, շատ յստակ է, որ այս մեր տեսանելի երկինքն է։ Ուրեմն, այս աչքով երեւցած մասն է առաջին երկինքը։ Անկէ զատ կայ երկրորդ երկինք։ Երկրորդ երկինքը անկէ քիչ մը աւելի վեր է եւ կը կարդանք անոր մասին Ծննդոց 22:17-ի մէջ կ'ըսէ. «Քեզ օրհնելով պիտի օրհնեմ ու քու սերունդդ երկինքի աստղերուն ու ծովեզերքը եղող աւազին պէս խիստ շատցնեմ»։ Հոս կը խօսի երկինքի աստղերուն մասին, որքան որ մենք մեր աչքերով աստղերը կը տեսնենք կէտ-կէտ, ճիշդ աստղերը չենք տեսներ, ինչ որ են իրենց չափովը, իրենց մեծութիւնովը անկարելի է մեր աչքերով տեսնենք։ Ուրեմն այս տիեզերք, այս երկինքի մասին որ կը խօսի, տիեզերքի մասին կը խօսի, ուր աստղերը եւ մոլորակները կան։ Ուրիշ համար մըն ալ, Նեեմիա 9:23, նորէն ասոր մասին կը խօսի, Նեեմիա 9:23, «Անոնց որդիները երկինքի աստղերուն չափ շատցուցիր»։ Նորէն հոս երկինքի աստղերուն դիտարկութիւն կ'ընէ, եւ Սաղմոս 19:1-ի մէջ ալ կը կարդանք, որ կ'ըսէ. «Երկինքը Աստուծոյ փառքը կը պատմէ ու երկինքի հաստատութիւնը անոր ձեռքերուն գործերը կը ցուցնէ»։ Այստեղը տարբերութիւն ալ կը դնէ։ Երկինքը կ'ըսէ, երկինքի հաստատութիւնը։ Երկինքի հաստատութիւնը ինչի՞ մասին էր, մեր տեսած երկինքի մասին, իսկ այս յաջորդ երկինքը կը խօսի մոլորակներու եւ աստղերու երկինքին մասին, որ երկրորդ երկինքն է։ Իսկ երրորդ երկինքը, կը կարդանք անոր մասին Երրորդ Թագաւորաց 8, Երրորդ Թագաւորաց 8, 27 եւ 30 համարներուն մէջ։ Կ'ըսէ. «Բայց միթէ Աստուած իրաւցնէ երկրի վրայ պիտի բնակի, ահա երկինք ու երկինքներու երկինքը քեզ չեն կրնար պարունակել։ Ո՞ւր կը մնայ այս շինած տունդ»։ Հոս տաճարի մասին է, որ կը խօսի, ասի Սողոմոնին աղօթքն է Աստուծոյ, երբ որ տաճարը շինեց եւ Աստուծոյ պիտի նուիրէին։ Հոս կ'ըսէ երկինքներու երկիրը, երկինքը, այսինքն աւելի տարբեր տեղ մըն է ասիկա, եւ կը խօսի երրորդ երկինքի մասին, ուր Աստուծոյ բնակութիւնը կայ։ Երկրորդ Կորինթացիս 12:2, նորէն ասոր մասին կը խօսի։ Երկրորդ Կորինթացիս 12:2 կ'ըսէ. «Դուք գիտէք թէ երբ հեթանոս էիք, մունջ կուռքերուն կը պատուէիք, որպէսզի», սխալ, առաջինը կը նայեմ, Երկրորդ Կորինթացիս 12, 2։ Okay։ Մարդ մը կը ճանչնայի Քրիստոսով, որ 14 տարի առաջ մարմինով էր, չեմ գիտեր, կամ առանց մարմնի, չեմ գիտեր, Աստուած գիտէ, յափշտակուեցաւ մինչեւ երրորդ երկինքը։ Հոս Պօղոս առաքեալ ինք իր մասին է կը խօսի, բայց իր անունը չի տար, իր խոնարհութեան պատճառով չուզեր ինքզինքը բան մը սեպել, կ'ըսէ, մարդ մը գիտէ, կ'ըսէ, որ մինչեւ երրորդ երկինքը յափշտակուեցաւ։ Հոս Պօղոս առաքեալը շատ յստակ կ'ընէ, որ երրորդ երկինք մը կայ, ուր Աստուած կը բնակի եւ Աստուծոյ ներկայութիւնը կայ։ Եւ մեր աղօթքի մէջը, որ Տէրունական աղօթքի մէջը կը յիշենք, կ'ըսենք Մատթէոս 16:9-ի մէջ, «Հայր մեր, որ երկինքն ես»։ Որ երկինքի մասին կը խօսի, երրորդ երկինքի վրայ։ Շատ լաւ գիտենք, որ այս մեր տեսած երկինքի մէջ չէ Աստուած, հոն չի բնակիր։ Աստղերու մոլորակներու մէջ ալ չէ։ Պօղոս առաքեալին այս վերջին համար, որ կարդացինք Երկրորդ Կորինթացիսին, շատ յստակ կ'ընէ, որ երրորդ երկինք մը կայ, որ Աստուած հոն կը գտնուի։ Հիմա, երկինք երթալու համար, երկինք երթալու, ըսեմ, միջոցը երկու ձեւ է։ Կամ մէկը պէտք է մահանայ, եւ կամ, եթէ Յիսուս իր վերադարձը չուշացնէ, յափշտակուի եւ այդ ձեւով երկինք երթայ։ Բայց գիտենք, որ աշխարհի սկիզբէն ի վեր անոնք, որ երկինք գացին, բոլորն ալ պէտք է մահանային։ Եւ կ'ուզեմ այս քիչ մը խօսիլ, թէ ինչ կը նշանակէ մահը հաւատացեալին համար։ Եւ հաւատացեալը, եթէ հասկնայ մահին լաւութիւնը, երբեք մահէն չի վախնար, որովհետեւ գիտէ, որ ատիկա իր աւարտն է այս աշխարհէն, այսինքն graduation-ը, դէպի երկինք graduate կ'ընէ։ Վկայականը առած երկինք կը մտնէ եւ ուրախանալիք բան մըն է, ինչպէս մէկը համալսարանէն կ'աւարտէ, կամ թէ high school-էն, մենք խնճոյք կ'ընենք, ուրախանանք, որ մէկը այդ աւարտին հասաւ, եւ այս կեանքէն երկինք երթալը աւարտել է, այդ բոլոր օրերը, որ այս աշխարհի վրայ ապրեցանք, պատրաստուելու երկինքի թագաւորութեան համար, հիմա այլեւս կրնանք այդ երկինքի թագաւորութիւնը մտնել։ Կարդանք Երկրորդ Կորինթացիս 5, 6-էն 8-ը։ Կ'ըսէ. «Ուստի ամէն ատեն վստահութիւն ունենանք, քանզի գիտենք թէ որչափ մարմնի մէջ ենք, Տէրոջմէ հեռու ենք, վասն զի հաւատքով կը քալենք ու ոչ թէ երեւոյթով»։ Հոս Պօղոս առաքեալը կը բացատրէ, կը յստակացնէ մէկ ճշմարտութիւն, որ կ'ըսէ, երբ որ այս մարմինի մէջ ենք, Աստուծմէ հեռու ենք։ Այսինքն, Աստուծոյ հետ չենք կրնար ըլլալ։ Մինչեւ այն ատեն, որ այս մարմինի մէջն ենք, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ չենք կրնար բնակիլ։ Այո, Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կ'երթանք Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ, որովհետեւ Յիսուս մեր միջնորդն է Աստուծոյ միջեւ, երբ որ աղօթքով Աստուծոյ գահին կ'երթանք Յիսուսի անունով, կրնանք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ երթալ, բայց Աստուծոյ ներկայութեան մէջ չենք կրնար բնակիլ, մինչեւ որ այս մարմինէն չազատինք։ Կ'ըսէ 8-րդ համարը. «Ուստի վստահութիւն ունենանք եւ ալ աւելի ուզենք մարմնէն հեռանալ ու Տէրոջը քով կենալ»։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Աւելի փափաքելի է, որ այս մարմինէն հեռանամ եւ Աստուծոյ քով կենամ, քան թէ այս մարմինի մէջ մնամ»։ Հաւատացեալ մը, որ իր փրկութեան վստահութիւնը ունի, այս խօսքերը կրնայ արտասանել։ Իսկ եթէ մէկը այս խօսքերը չի կրնար արտասանել, ըսել է թէ տակաւին այս աշխարհի հետ կապ ունի եւ կարելի է որ նաեւ փրկութիւն չունի, որովհետեւ քաջութիւն չունի այս խօսքերը արտասանելու։ Միայն այն անձը, որ իր փրկութեան վստահ է, անիկա կրնայ այս խօսքերը արտասանել։ Փիլիպպեցիս 1:23-էն 24, Պօղոս առաքեալն է նորէն կը գրէ Փիլիպպեցիներուն, կ'ըսէ. «Երկու կողմանէ նեղը մնացած եմ, մեկնելու Քրիստոսին հետ ըլլալու փափաք ունենալով, թէեւ վերջինս շատ աղէկ է, բայց մարմնի մէջ կենալը ձեզի համար աւելի աղէկ է»։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Այո, կ'ուզեմ երկինք ըլլալ, նախընտրելի է, որ երկինք ըլլամ, բայց եթէ հոս մնամ, կ'ըսէ, ձեզի համար լաւ է, որ ձեզի օգտակար կրնամ ըլլալ»։ Աս ալ բան մըն է, որ ամէն հաւատացեալ պէտք է կարենայ այս խօսքերը ըսել, որ, այսինքն, պատրաստ եմ ես, որեւէ մէկ ատեն պատրաստ եմ, եթէ Տէրը կանչէ, պատրաստ եմ երկինք երթալու, որովհետեւ ինձ համար աւելի լաւ է։ Վերջը, երբ որ հասնինք երկինքի եւ այս կեանքի տարբերութիւններուն, ամէնքդ ալ պիտի ըսէք. «Վայրկեան մը առաջ սա երկինք երթանք, ազատինք սա աշխարհէն։ Ի՞նչ կայ աս աշխարհին մէջ աղուոր»։ Անշուշտ, աս աշխարհը Աստուած լաւ ստեղծեց, բայց մեղքը որ մտաւ, ամէն բան աւրեց։ Ուրեմն, երբ որ երկինքի լաւութիւնը հասկնանք, երկինքի առաւելութիւնները գիտնանք, այլեւս պիտի չուզենք այս երկրի վրայ ժամանակ անցնել, որքան կանուխ պիտի ըսենք, այնքան լաւ մեր երկնային տունը երթանք։ Կարեւոր կէտ մը, Պօղոս առաքեալը խօսեցաւ մեռնելու, ապրելու մասին։ Հիմա ի՞նչ կը պատահի արդեօք մէկը, որ քրիստոնեայ մը, որ մահանայ, ի՞նչ կը պատահի իրեն։ Մենք շատ լաւ գիտենք, մահուան թաղում կ'ըլլայ, մարմինը դագաղով գերեզմանի մէջ կը թաղուի։ Իսկ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, քրիստոնեային հոգին անմիջապէս կ'երթայ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Թաղման վստահ եմ լսած էք, հովիւը կամ քահանան կ'ըսէ, «Հող էիր, հող դառնաս», այդ համարը կը բերեն, եւ ի՞նչ պիտի ըլլայ արդեօք այդ մարմինին։ Մարմինը պիտի փտի եւ հող դառնայ, որովհետեւ հողէ շինուած է։ Բայց յարութեան օրը, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, այդ մարմինը պիտի վերակենդանանայ։ Նախ նայինք, թէ ու այս մեր ըսածը որքան ճշմարիտ է։ Յայտնութիւն 6:9-էն 11 մեզի կը խօսի անոնց մասին, որ մեծ նեղութեան ժամանակ նահատակուած են, թէ ուր է անոնց հոգիները։ 6:9-էն 11 կ'ըսէ. «Երբ հինգերորդ կնիքը քակեց, սեղանին տակ տեսայ այն մարդոց հոգիները, որոնք սպաննուած էին Աստուծոյ խօսքին համար ու անոր վկայութեանը համար, որ իրենք տուած էին, եւ մեծ ձայնով աղաղակեցին. "Ո՛վ սուրբ ու ճշմարիտ Տէր, մինչեւ ե՞րբ պիտի չդատես եւ մեր արեան վրէժը չլուծես երկրի բնակիչներէն"։ Ճերմակ հանդերձներ տրուեցան անոնց, ու ըսուեցաւ անոնց, որ քիչ մը ատեն ալ հանգչին, մինչեւ անոնց ծառայակիցները ու անոնց եղբայրներն ալ լման ըլլան, որոնք իրենց պէս պիտի սպաննուէին»։ Կ'ըսէ, երբ որ հինգերորդ կնիքը քակուեցաւ, կ'ըսէ, այն մարդոց, ի՞նչը տեսայ, կ'ըսէ, սպաննուած մարդոց հոգիները, հոգիները Աստուծոյ ներկայութեան մէջ էին։ Անոնք, որ մահացած էին, իրենց հոգիները արդէն երկինքի մէջ էին։ Ղուկաս 16:22 մեզի կը բացատրէ, թէ այս մէկը ինչպէս կ'ըլլայ։ Ղուկաս 16, 22։ Աղքատ Ղազարոսին պատմութիւնն է ասիկա, կը յիշէք, աղքատ Ղազարոսը, որ անօթի էր, հարուստ մարդուն տունը փշրանքները կ'ուզէր, իրեն չէին տար, եւ յետոյ մահացաւ, յետոյ երկուքը խօսակցութիւն մը կ'ունենան երկինքէն, եւ հարուստն ալ դժոխք գացած էր, ատոր պատմութիւնն է։ Եւ հոս հետաքրքրական է, կ'ըսէ. «Աղքատը մեռաւ Ու հրեշտակները Աբրահամի գոգը տարին զանիկա, հարուստն ալ մեռաւ ու թաղուեցաւ։ Եւ դժոխք գնաց, կ'ըսէ։ Ուրեմն հրեշտակներն են, որ մեր հոգին Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կը տանին։ Հրեշտակները անոնք են, որ մեզի այդ ճամբորդութիւնը կ'ընեն, այս կեանքէն յաւիտենական կեանքի կը տանին մեր հոգին, ոչ մեր մարմինը։ Եւ անշուշտ ասոր դիմաց շատ մը հաւատքներ կան, որ մեզի շատ բաներ կը բացատրեն, որ երբեք սուրբ գրային համարներ չկան իրենց ետեւը, պարզապէս մարդոց գաղափարներն են։ Օրինակի համար, քաւարանը կայ, քաւարանի կը հաւատան ոմանք, կ'ըսեն, մէկը մեռնի նէ քաւարան կ'երթայ, հոնտեղ բարիանայ նէ երկինք կ'երթայ, եթէ ոչ դժոխք կ'երթայ։ Քաւարանի մէջ ժամանակ ունի լաւանալու, որ երկինք մտնէ։ Աստուծոյ խօսքը ի՞նչ կ'ըսէ։ Մարդուն համար սահմանուած է մէկ անգամ մեռնիլ, անկէ վերջը ի՞նչ։ Դատաստան։ Ժամանակ չկայ, առիթ չկայ մէկ հատ ալ մեռնելէն վերջը, որ լաւանաս, որ երկինքի արժանանաս։ Այդպիսի բան չկայ։ Ուրիշ հաւատքներ կ'ըսեն, հոգին կը քնանայ մինչեւ յարութիւնը։ Ան ալ երբեք Սուրբ Գիրքի մէջ տեղ մը չկայ, որ այդպիսի բան մը կ'ըսէ, շաբաթապահները այդպէս կը հաւատան, աս համարներ որ կարդացինք, շատ յստակ է, կ'ըսէ, այդպիսի բան մը չկայ։ Անշուշտ, ասիական արեւելեան կրօնքներն ալ կ'ըսեն, որ հոգին ետ կու գայ եւ ուրիշ ձեւ կ'առնէ, գորտ կ'ըլլայ կամ չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլայ, եւ իբր թէ ամէն անգամ որ գայ, աւելի լաւ ձեւ կ'առնէ, եւ ես շատ կը սիրեմ Carmen անունով հոգեւոր երգիչ մը կայ, երգ մը շինած է, կ'ըսէ, «Զգոյշ եղիր կով, կովու միս ուտելու», կ'ըսէ, «Uncle Tony թերեւս կ'ուտես կոր», կ'ըսէ։ Այսինքն, եթէ տրամաբանութիւն գործածենք, կը տեսնենք, որ անիմաստ բաներ են եւ բոլորովին սխալ գաղափարներ։ Երէկ միս Uncle Tony-ն չէք ուտեր կոր, so Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, ատոնք բոլորը մեզի տրուած են ուտելու։ Ուրեմն, եթէ մեր Յիսուս Քրիստոսի վերադարձը մեր կեանքի ընթացքին չըլլայ, մենք բոլորս ալ այս ճամբայէն պիտի անցնինք, ինչպէս որ բոլորը մեզմէ առաջ անցած են։ Այն վայրկեանին, որ մեր աչքերը գոցենք, մենք պիտի ըլլանք մեր տունը Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Եւ այս աշխարհէն պիտի աւարտենք դէպի երկինք։ Եւ հոն պիտի հանդիպինք միլիոնաւոր հաւատացեալներու, որ մեզմէ առաջ գացած են եւ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ են, ինչպէս Սաղմոս 23:4-ի մէջ կ'ըսենք, ընդհանրապէս յուղարկաւորութիւններու այս Սաղմոսը կը կարդան, թէ մահուան շուքին ձորի մէջ ալ պտտիմ, չարէն պիտի չվախնամ, վասն զի դուն ինծի հետ ես, քու ցուպդ ու գաւազանդ անոնք զիս կը մխիթարեն։ Այս համարները մեզի կը մխիթարեն, երբ կը կորսնցնենք սիրելիներ, եւ եթէ Տէրը արտօնէ, որ Յիսուս չվերադառնայ կանուխ եւ մենք ալ այդ ճամբայէն պէտք է անցնինք, պէտք չէ վախնանք, որովհետեւ գիտենք, որ Տէրը մեզի հետ է, իր հրեշտակները պատրաստ են մեր հոգին մեր յաւիտենական հանգիստը տանելու։ Հարցում մը, որ միշտ կու գայ երկինքի հետ կապուած, կ'ըսենք, մարդիկ պիտի ճանչնա՞ն իրար հոն, եթէ հոգիով կ'երթանք, ինչպէ՞ս իրարու պիտի ճանչնանք։ Անշուշտ, ինչպէս ըսած եմ եւ քիչ առաջ ըսի կարծեմ, որ յարութեան օրը մեր մարմինները պիտի միանան մեր հոգիներուն եւ պիտի փառաւորուած մարմին առնենք, քիչ վերջը կարծեմ համարն ալ պիտի կարդանք անոր, բայց նախքան այդ, միայն մեր հոգիները երկինք կ'երթան։ Եւ Աստուծոյ խօսքը շատ յստակ կ'ընէ, որ մենք հոնտեղը այդ ճանաչողութիւնը պիտի ունենանք, գիտակցութիւնը պիտի ունենանք, թէ ուր ենք, ով կայ հոն, եւ ամէն բան պիտի տեսնենք, հասկնանք, եւ հոգին կենդանի է, չի մեռնիր, եւ հոգին է, որ մեզի այս կեանքը, որ ունինք, հոգին է, որ մեզի այդ հասկնալու եւ, ըսեմ, տրամաբանելու այդ միտքերը կու տայ, որովհետեւ գիտենք, որ կենդանիները այդ մէկը չունին, եւ կենդանիները, որ հոգի չունին, արդէն երբ որ մեռնին, հող կը դառնան եւ կը վերջանան, անկէ աւելի բան մը չկայ կենդանիներուն համար։ Մենք, կ'ըսէ, փառաւորեալ մարմինները, քիչ մը այս համար երկայն է, բայց արագ մը կարդամ։ Առաջին Կորինթացիս, ժամանակս անցեր է բաւական։ Okay, դուք կարդացէք Առաջին Կորինթացիս 15, վերջը, աս սերտողութիւնը վերջանալէն վերջ, կարդացէք հաճիս։ Առաջին Կորինթացիս 15:35-էն 53 համարները կը խօսի փառաւորեալ մարմիններու մասին, թէ ինչպէս պիտի ըլլայ։ Կ'ուզեմ մի քանի օրինակներ տալ Յիսուսի փառաւորուած մարմինէն, որովհետեւ միակ անձը, որ փառաւորուած մարմինով վերադարձաւ այս աշխարհ, Յիսուս ինքն էր, եւ մարդիկ տեսան եւ վկայեցին, որ Յիսուս մեռելներէն յարութիւն առաւ։ Եւ նայինք Յիսուսի օրինակին, որպէսզի քիչ մը աւելի հասկնալի ըլլայ, թէ ինչ կը նշանակէ փառաւորեալ մարմին ունենալ։ Յովհաննու 20:20։ Յովհաննու 20:20։ Կ'ըսէ. «Ասիկա ըսելով, իր ձեռքերն ու կողը ցուցուց անոնց, աշակերտներն ալ ուրախացան, երբ Տէրը տեսան»։ Այստեղը մէկ կարեւոր կէտ կը յստականայ մեզի, որ հարցումը, որ ըսինք, երկինքը իրար պիտի ճանչնանք, այո, պիտի ճանչնանք, որովհետեւ երբ որ Յիսուսը տեսան, կ'ըսէ, աշակերտները ուրախացան, երբ Տէրը տեսան։ Գիտցան, որ Յիսուսն է։ Սկիզբը շուարեցան, որովհետեւ Յիսուս դուռերը գոց էր, եկաւ ներս մտաւ եւ իրենց մէջտեղը կայնեցաւ, վախցան, կ'ըսէ, բայց անկէ վերջը, երբ որ Յիսուս իրենց ներկայացուց ինքզինքը, ճանչցան Յիսուսի եւ ուրախացան, կ'ըսէ։ 20:27-ի մէջ, Յովհաննու 20:27-ը, ուրիշ իրականութիւն մը կը տեսնենք։ Կ'ըսէ. «Ետքը ըսաւ Թովմասին. "Մատդ հոս բեր ու նայէ իմ ձեռքերուս, ու բեր ու ձեռքդ իմ կողս խոթէ, ու մի ըլլար անհաւատ, հապա հաւատացեալ"»։ Այս համարը մեզի կը յայտնէ, թէ փառաւորեալ մարմինը կրնաս դպնալ, կրնաս շօշափել եւ, այսինքն, օդի մէջ բան մը չէ, որ մէկը, այսինքն, աչքի երեւոյթ բան մը չէ, այլ իրական մարմին է, բայց այս մարմինին մէկ լաւութիւնը կայ, որ կ'ըսէ, այս մարմինը չի փտտիր, այլեւս ժամանակը իրեն հետ կապ չունի։ Մենք ժամանակի ընթացքին մեր մարմինները կը յոգնին, կը տկարանան, կը ծերանան, բայց այս մարմինը, որ առնենք, մնայուն մարմին մըն է եւ ժամանակը ոչ մէկ ազդեցութիւն ունի իր վրան։ Չէ՞ք ուրախանար այսպիսի բան մը, երբ որ լսէք, ամէնքդ ալ վստահ եմ, որ 50 անցած էք, աստեղ կամ անտեղ ցաւ մը կայ, ամէն օր մէկ տեղէն բան մը կ'ելլէ։ Երկինք ատի պիտի չըլլայ, աս կատարեալ մարմինը պիտի ստանանք, որ ցաւ չունի։ Ուրիշ բան մը, որ այս փառաւորեալ մարմինին հետ կապուած է, Գործք Առաքելոց 1:3-ի մէջ կը կարդանք, կ'ըսէ, որոնց ինքզինք ցուցուց կենդանի իր չարչարանքներէն յետոյ շատ ապացոյցերով 40 օրուան մէջ անոնց երեւնալով ու Աստուծոյ թագաւորութեանը վրայ խօսելով։ Հոս ուրիշ կէտ մըն ալ այս փառաւորեալ մարմնին մասին կը հասկնանք, որ այս փառաւորեալ մարմինը կրնայ խօսիլ, երկինքի լեզու մը չէ, որ պիտի խօսի, այլ հասկնալի լեզու։ Այսօր շատերը կ'ըսեն, լեզուներով կը խօսին եւ կ'ըսեն, ասի երկինքի լեզու է։ Sorry, երկինքի լեզուն հասկնալի լեզու է, նոյնիսկ երկինքի մէջ հասկնալի լեզու է։ Պիտի կրնանք մեր լեզուներով խօսիլ, հասկնալ, հասկցուիլ։ Ես կը հաւատամ, որ երկինքի լեզուն հայերէն է, բայց կրնամ սխալ ըլլալ։ So, լաւ կ'ըլլայ, որ ուրիշ լեզու ալ պէտք չըլլայ սորվի, բայց մէկ բան ըսեմ, որ այդ փառաւորեալ մարմինի մէջ գիտակցութիւն պիտի ունենանք ամէն բանի եւ ինչ որ ըլլայ այդ լեզուն, ամէնքս ալ պիտի գիտնանք եւ պիտի կարենանք խօսիլ, ամէն մարդ պիտի կրնայ իրարու հետ, որ երկինքի մէջ է, իրարու հետ հաղորդակցիլ, ինչպէս Բաբելոնէ առաջ մէկ լեզու էր, Աստուած հպարտութեան պատճառով լեզուները խանգարեց, որպէսզի իրեն դէմ չապստամբին, երբ մարդիկ խոնարհութեամբ Աստուծոյ կը դիմեն, վերստին ծնունդ կ'ունենան եւ կը փրկուին, երբ որ երկինք երթան, երբ որ երկինք երթանք, Աստուած այդ լեզուներու հարցը պիտի շտկէ եւ այլեւս այդ հարցն ալ պիտի չըլլայ, փառք Աստուծոյ։ Մենք մեր եկեղեցի մէջը ունինք չորս լեզուի հարց. հայերէն, արեւելահայերէն եւ արեւմտահայերէն, անգլերէն եւ թրքերէն, եւ միշտ կը չարչարուինք այդ լեզուներու երեսէն, բայց երկինք այդ մէկն ալ պիտի չըլլայ։ Ուրիշ ճշմարտութիւն մը, 20:19-ի մէջ, Յովհաննու 20:19, կ'ըսէ. «Նոյն օրը մէկշաբթի իրիկունը աշակերտներուն հաւաքուած տեղին դռները գոց էին, հրեաներէն վախնալնուն համար։ Յիսուս եկաւ եւ անոնց մէջտեղը կայնեցաւ ու ըսաւ անոնց. "Խաղաղութիւն ձեզի"»։ Եւ նոյնպէս Ղուկասի մէջ, Ղուկաս 24:31, Ղուկաս 24:31. Այն ատեն անոնց աչքերը բացուեցան ու զինք ճանչցան, եւ ինք անոնցմէ աներեւոյթ եղաւ։ Հոս կը խօսի այդ Էմաուսի ճամբորդներուն, աշակերտներուն մասին, որ իր հետը քալեցին երկար ատեն եւ չճանչցան մինչեւ վերջաւորութեան։ Եւ մէկ բան հոստեղը այս երկու համարներէն կը տեսնենք, որ առաջին կ'ըսէ դուռերը գոց էր, աշակերտները վախի մէջ էին եւ եկաւ մէջտեղնին կեցաւ։ Եւ երկրորդ կ'ըսէ, երբ որ կը խօսէին, կ'ըսէ, անոնցմէ անհետացաւ, կ'ըսէ։ Ասիկա կը խօսի փառաւորեալ մարմինին, առանց կաշկանդումներու ըլլալը, որ ինչպէս ծանրութիւն, այսօր մեզի ծանրութիւնը չի ձգեր, որ ուզած տեղերնիս ըլլանք, պէտք է քալենք։ Այս փառաւորեալ մարմինը այդ յատկութիւնները չունի։ Կրնայ ըլլալ ո'յ մէկ ատեն, ո'յ մէկ տեղ, եւ ոչ պատը, ոչ մետաղը, ոչ մէկ բան արգելք կրնայ դառնալ, որ այս փառաւորեալ մարմինը տեղ մը մէջէն անցնի կամ երթայ։ Երբ Նարեկը պզտիկ էր, չեմ գիտեր, այս քարթուններու մէջը տեսայ, teleporting կ'ըսէ, teleport, teleport կ'ընենք կ'ըսէր։ Teleport, այսինքն մէկ վայրկեան հոս ես, միւս վայրկեան ուրիշ տեղ ես։ Եւ այդ կարելիութիւնը իրականութիւն է փառաւորեալ մարմինին հետ։ Այս աշխարհի մէջ ոչ, բայց երկինքի մէջ այո։ Մէկ բան մը, որ շատերուս շատ սիրելի է, պիտի ըսենք, կրնա՞նք ուտել երկինքը, պիտի կրնա՞նք ուտել։ Անշուշտ պիտի կրնանք ուտել, միայն թէ երկինքը ուտենք նէ, պիտի ուտենք ոչ թէ ապրելու համար, այլ հաճոյքի համար։ Եւ կ'ըսէ, կենաց ծառը, կ'ըսէ, ամէն ամիս նոր պտուղ պիտի տայ, նոր բան մը, եւ չեմ գիտեր ինչ պտուղ պիտի ըլլայ ատի, բայց ինչ որ կը հասկնանք, բաներ են, որ մենք այս աշխարհի վրայ չենք տեսած նոյնիսկ։ Եթէ կ'ուզէք համարը աւելի փաստ ունենալ, Ղուկասի մէջը նորէն 24:36-էն 43 կ'ըսէ. «Քանզի այս բաները կը խօսէին, Յիսուս ինք կայնեցաւ անոնց մէջտեղը», համարը կարդացի, «բայց անոնք զարհուրելով կը վախնային անկէ, կը կարծէին թէ ոգի մը կը տեսնեն։ եւ ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ խռոված էք եւ ինչո՞ւ սրտերնիդ մէջ խորհուրդներ կ'ելլեն։ Տեսէք ձեռքերս ու ոտքերս, որ ես ինքս եմ։ Շօշափեցէք զիս ու տեսէք, վասն զի ոգին մարմին ու ոսկոր չունենար, մինչդեռ կը տեսնէք թէ ես ունիմ»։ Այս ըսելով ձեռքերը ու ոտքերը ցցուց անոնց։ Երբ տակաւին իրենց ուրախութենէն չէին հաւատար ու զարմանքի մէջ էին, ըսաւ անոնց. «Ուտելիք մը ունի՞ք հոս»։ Անոնք ալ կտոր մը խորոված ձուկ ու մեղրախորիսկ տուին իրեն, առաւ կերաւ անոնց առջեւ։ Ահաւասիկ փաստ մը, որ ուտել ալ պիտի ըլլայ։ Ինծի համար կ'ուտեմ որ ապրիմ, գիտեմ շատերը կ'ապրին որ ուտեն, բայց ինչ որ է քու ուտելու սովորութիւնդ, հոն այդ ուտելը ուրախութեան պիտի ըլլայ։ Եւ ինչպէս գառնուկին հարսանիքի մասին կը խօսին, հոն խնճոյքի մասին կը խօսի։ Ըսել է թէ Տէրը խնճոյք կը սիրէ։ Տէրը իր որդւոյն գառնուկին հարսանիքը, այսինքն եկեղեցին, որ հոն պիտի ըլլայ, մեծ նեղութեան ժամանակ Յայտնութեան մէջ կը կարդանք, Տէրը խնճոյքներ պիտի ընէ, Տէրը պիտի հայթայթէ ուտելիք եւ համեղ բաներ, որ մենք ոչ համտեսած ենք, ոչ ալ տեսած ենք։ Ահաւասիկ, թէ ինչպէս պիտի իրար ճանչնանք, որովհետեւ փառաւորեալ մարմինը այսպիսի յատկութիւններ ունի, եւ վստահ եմ, որ մէկը միտքէն հարցուց, երկինք երթանք նէ ծերացած տարիքնուս կամ թէ մանկութեան տարիքնուս մարմինը պիտի ունենանք։ Ես կը հաւատամ, որ 33 տարեկան պիտի ըլլանք ամէնքս ալ, մեր թափ ժամանակը, ամենալաւագոյն տեսքով եղած ժամանակը, անկէ վերջ ամէնքս ալ սկսանք բաներ ունենալ։ Սա անշուշտ Սուրբ Գիրքը բան մը չ'ըսեր, բայց ինչ որ մարդիկ որ տեսած, այսինքն այդ փորձառութիւնը ունեցած են, վայրկեանական մահացած եւ երկինքի մէջ իրենք իրենց գտած են, անոնք որ այդպէս կը վկայեն, կ'ըսեն, որ ամէն մարդ երիտասարդ է հոն տեղը։ So, հոգ մի ընէք, մորթերնիդ այսպէս ճզմուած այդպէս պիտի չըլլայ, կատարեալ պիտի ըլլաք, ոչ բոթոքս պէտք է, ոչ բան, ամէն բան կատարեալ պիտի ըլլայ։ Աստուած ինչպէս որ ծրագրած էր մեզի կատարեալ ըլլալու, մեղքը աշխարհ մտնելէն առաջ, այնպէս պիտի ըլլանք։ Ուրեմն հոգ մի ընէք ատոր մասին, Աստուած մտածած է ատոր մասին ալ։ Փիլիպպեցիս 3:21, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, ինչպէս պիտի ըլլայ այս մէկը, Փիլիպպեցիս, ժամանակնիս կը մօտենայ, պիտի վերջանալու վրայ եմ։ Փիլիպպեցիս 3:21 կ'ըսէ, որ պիտի նորոգէ մեր խոնարհ մարմինը իր փառաւոր մարմնին կերպարանակից ըլլալու այն զօրութիւնովը, որ կարող է ամէնքը իրեն հնազանդեցնել։ Ասի Յիսուսի մասին կը խօսի, կ'ըսէ, ինքը ինչպէս որ է, մենք ալ իրեն պէս պիտի ըլլանք, փառաւորեալ մարմին պիտի ունենանք։ Յիսուսի ինչպէս տեսան աշակերտները, մենք ալ նոյն մարմինը պիտի ունենանք։ Եւ այս համարով կ'ուզեմ վերջացնել։ Գալ անգամին կը նայինք երկինքի ինչպիսի տեղ մըն է։ Այս համարով վերջացնեմ, արդէն ժամանակս գրեթէ անցաւ։ Առաջին Յովհաննու 3:2, Առաջին Յովհաննու 3:2 կ'ըսէ. «Սիրելիներ, հիմա մենք Աստուծոյ որդիներն ենք եւ տակաւին յայտնի չէ թէ ինչ պիտի ըլլանք, բայց գիտենք թէ երբ անիկա յայտնուի, անոր պէս պիտի ըլլանք, վասն զի զանիկա պիտի տեսնենք ինչպէս որ է»։ Այս համարը ինքնին մեզի մեծ յոյս կու տայ, որ այս կեանքը բան մը չէ, այս կեանքին տանջանքները, նեղութիւնները ոչինչ են գալիք փառքին հետ, որ մեզի կը սպասէ, որովհետեւ կ'ըսէ, երբ որ Յիսուս գայ, մեզի իր քովը տանի, մենք ալ իրեն պէս պիտի ըլլանք։ Քանի անցեալ մեր սերտողութեան մէջ խօսեցանք լաւ տնտես ըլլալու, վերակացու ըլլալու մասին մեր ունեցածներուն հետ։ Կ'ուզեմ կապել ձեւով մը այդ նիւթը ասոր հետ։ Ուրեմն ի՞նչ մեզմէ կը պահանջուի, որ ընենք մեր ունեցածներուն հետ, որ Աստուած մեզի տուած է այս աշխարհի վրայ, որովհետեւ կը տեսնենք, որ մեր հոգիներէն զատ ոչ մէկ բան երկինք պիտի մտնէ։ Լաւ կ'ըլլար, որ մենք ամէնքս ինչ որ ունինք, գործածենք, որ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ անոնք վայելենք, անոր վարձատրութիւնը։ Եւ ինչպէ՞ս է ատիկա, ինչպէ՞ս կարելի է մեր ունեցածը աստեղէն երկինք ղրկել, հոգիներու վրայ գործածել, հոգիներու վրայ invest ընել, որ հոգիներ կարենան Աստուծոյ գտնել, Աստուծոյ զաւակներ դառնան եւ օր մը երկինքը, երբ տեսնենք մեր Յիսուս Քրիստոսը, կարենանք իրմէ լսել. «Ապրիս ու բարի հաւատարիմ ծառայ», որովհետեւ մենք ըրինք ինչ որ ինքը մեզի ըսաւ որ ընենք, եւ անշուշտ այդ համարը որ կայ Մատթէոս 16-ին մէջը, բոլորդ ալ լաւ գիտէք, կ'ըսէք. «Քանզի ձեր գանձը ուր որ է, սրտերնիդ ալ հոն պիտի ըլլայ»։ Եթէ միշտ կը մտածենք երկինքի մասին, միշտ կը մտածենք ամէն մեր գանձերը երկինք ղրկել, որովհետեւ հոն է մեր տունը, հոն է մեր յաւիտենականութեան մնայուն տեղը, գիտցած եղէք, որ ամէն բան պիտի նայինք երկինքի աչքերով, թէ ինչ, այս բանը որ ընեմ, ինչ օգուտ պիտի ունենայ յաւիտենականութեան մէջ, եւ պիտի տեսնենք, որ մեր կեանքերը շատ աւելի իմաստալից պիտի ըլլան եւ շատ աւելի օգտակար թէ մեզի եւ թէ մեր շուրջիններուն, եւ Աստուած պիտի փառաւորուի մեզմով։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։ Գալ անգամին պիտի նայինք, թէ երկինքը ինչպիսի տեղ մըն է։